Zimą nad naszymi wodami coraz częściej obserwujemy wielkie, niespotykane wcześniej stada kormoranów. Sytuacja ta jest wynikiem wzrostu ich liczebności, zmian klimatu, jak również ich instynktownym zachowaniem. Nasze rodzime ptaki, których z roku na rok jest coraz więcej, zimą naturalnie się grupują, jednak znakomitą większość stanowią migranci. Kormoran to niebocian, który zimą migruje z punktu A do punktu B do ciepłych krajów. Kormoran ucieka na południe przed lodem i gromadzi się tam, gdzie kończy się lód i gdzie można znaleźć otwartą wodę. Zmiany klimatu spowodowały, że to właśnie u nas mamy coraz więcej akwenów z niezamarzniętą wodą, z której korzystają nie tylko rodzime kormorany, ale również przybysze ze Skandynawii, Litwy, Łotwy i Estonii. Migrantów jest tak wiele, że często podwajają lub nawet potrajają liczbę ptaków rodzimych.